Ытти хыпар пирки республикӑра пурӑнакансене мӗн пӑшӑрхантарать, мӗнле йывӑрлӑхсем пур вӗсен? Ҫакна регион управленийӗн центрӗ пӗлсе тӑрать. Кӑҫал ӑна туса хунӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗн Игорь Комаровӑн сӑмахӗпе центр халӑхпа патшалӑх органӗсен хутшӑнӑвне тухӑҫлӑрах йӗркелеме май парать. 2021 ҫулта Чӑваш Ен ҫыннисене ытларах мӗнле ыйтусем кӑсӑклантарнӑ? Ҫакна пӗлме эпир регион управленийӗн центрне ҫитрӗмӗр. Кӑҫал Чӑваш Республикин региона ертсе пыракан центрӗ социаллӑ тытӑмсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ ҫынсенчен 58 000 ытла ыйту пӑхса тухнӑ. Ҫынсене коронавируспа вакцинаци ыйтӑвӗсем, ҫулсем тӑвасси, ЖКХ, халӑха социаллӑ хӳтлӗх тата пӗлӳ парасси хумхантараҫҫӗ. Ҫӑхавсене ытларах Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Ҫӗмӗрле, Шупашкар тата Йӗпреҫ районӗнчи пурӑнакансем ҫыраҫҫӗ. Социаллӑ тытӑмсенче хӑварнӑ патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталне ярса панӑ ыйтусене тишкерсе регион управленийӗн центрӗнчи специалистсем Вӗсене яваплӑ ведомствӑсене ҫитереҫҫӗ. Хуравпа часах тивӗҫтереҫҫӗ, ҫапах та ку е вӑл ҫивӗч ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май ҫук. Вӑхӑт кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, тӗрлӗ районта пурӑнакансем ҫине-ҫинех кӑҫал пӗр нуша, ӗҫмелли шывсӑр юлни пирки пӗлтернӗ. Кун пирки эпир те хамӑрӑн кӑларӑмсенче каласа кӑтартнӑччӗ. Хӑш-пӗр районти лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе тӗпчерӗмӗр. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пӗчӗк Этменте пурӑнакансемпе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тӗл пултӑмӑр. Ун чухне вӗсем вакран шыв турттаратчӗҫ. Халӗ ӗҫмелли шыв кранран юхма пуҫланӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем татах та пур. Регион управленийӗн центрӗн специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хальччен нумайӑшӗн ыйтӑвӗ татӑлнӑ. Влаҫ органӗсем килекен ыйтусене тӗплӗн татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, Йӗпреҫ районӗпе Шупашкарти Тухӑҫ поселокӗнче пурӑнакансене урамри ҫутӑпа пулӑшма май килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансем ыйтнипе ял хуҫалӑх продукцине сутмалли киоск лартса панӑ. Шупашкарта Граждански урамӗнче 80-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ыйтнӑ хыҫҫӑн подрядчик ҫӗнӗ пӳрт тӑррине юсама тытӑнӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене тимлӗхсӗр хӑварманни паха, ҫакӑн усси куҫкӗретех. Регион управленийӗн центрӗ ҫӗнӗ ҫулта та халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме шантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.